Spesial tentunya. Tes tes. Oke, aman. Oke. Bang, udah sampai kita bener di sini tempatnya. Benar. 13 kampung, 17 jalur kuning kita lewatin. Benar. Kita ucapin salam dulu ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sampang Serimping, Bang. Ketemu dalam serambe, Bang. Siapa itu, Bang, di samping? Saya, Bang, ada rombongan besan dari Kayu Tinggi baru pada sampai. Saya kan kagak nanya rombongan besan, Bang. Iya. Itu siapa yang di samping Abang? Yang mana ini? Itu tukang parkir barusan. Saya tukang parkir. Yang mana yang Abang maksud? Itu, Bang, yang saya maksud yang di tengah tuh, Bang. Yang Ini. putih-putih kelelep-kelelep tuh, Bang. Yang mengkrelep-mengkrelep. Iya, Bang. Ini raja muda saya, Bang, pengantin. Raja muda Abang ini, Bang. Iya. Pengantin ini, Bang. Benar. Waduh, saya pengen tahu siapa yang namanya, Bang. Namanya Bang Ali, Bang. Bang Ali, Bang. Iya. Waduh, kalau dilihat-lihat ganteng juga, Bang. Terang ganteng, Bang. Nasi belum matang namanya Aron, kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Ali ganteng kayak pindah sinetron sama Aldebaran, beda-beda dikit. Kayak ikatan cinta, Bang, ya. Iya. Abang bisa aja, Bang. Bang, sebelumnya saya menumpang tanya, takut salah alamat. Pepaya matang merah warnanya mau dimakan buang kulitnya. Saya datang ngambil rombongan mau numpang tanya, apa yang benar yang jadi permaisuri Neng Ikip di sini tempatnya? Waduh, jadi Abang sama rombongan sama Bang Ali datang kemarin nyari rumahnya Neng Ikip, Bang. Benar. Bang, ikan gabus, ikan rawe di Marunda banyak empangnya. Iya. Bagus, Abang bertanya di sini yang namanya Neng Ikip ada tiga. Neng Ikip ada tiga. Ada tiga, Bang. Neng Ikip ada tiga, salah tempat kali kita. Hah? Benar, benar. Oh, lu pulang lagi nih kita nih. Bang, benar kagak di sini tempatnya, benar, Bang? Bang, di sini yang namanya Neng Ikip ada tiga, Bang. Iya. Yang Abang maksud Neng Ikip anaknya siapa, Bang? Orang tuanya. Orang tuanya, Bang. Nama boleh sama, orang tuanya beda ya. Betul, Bang. Saya tanya dulu pengantin. Saya tanya, Bang. Bang Ali, tahu nama orang tuanya? Siapa namanya? Hidungnya. Bang, pengantin ganteng-ganteng suaranya kayak burung emprit kecil banget. Dikit, Bang. Abi Dumiati. Bang, tahu? Nah, Abi Dumiati. Ibu Muhliso. Oh iya, benar tuh, Bang. Bapak Dumiati benar kagak di sini tempatnya, Bang? Oh, Bang, kalau itu sih, Bang, juragan saya nih, Bang. Alhamdulillah, berarti kagak salah, Bang. Kagak salah, Bang. Nah, baik kalau mau begitu, Bang, kalau saya kagak salah, Bang. Wah, nih, Bang, nih juragan saya, Bang. Iya. Cantik gak, Bang? Cantik bener, Bang. Ada pantun nggak, Bang? Oh, ada pantunnya. Saya ada pantun buat ibunya. Lah, iya. Bu, petik-petik buah kelapa iris-iris dalam kurungan. Ibu cantiknya nggak seberapa tapi manisnya nggak ketulungan. Aduh, Abang bisa aja, Bang. Tadi sebelumnya bapaknya juga minta dibantu nih, Bang. Oh, bapaknya juga. Nah, iya, Bang. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Be, anak kucing, anak kucing, anak kucing duduk di samping. Berdiri pusing, duduk juga pusing. Lihat babe, kopi aja miring. Banyak duitnya, ya, Banyak Bang. duit. Bang, jadi Abang udah niat sama rombongan datang kemari, Bang. Benar. Bang, kalau Abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau Abang sama Bang Ali udah niat datang kemari, ayo pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu apa maksud dan tujuan saya datang kemari. Belum, Bang. Tadi Abang mau jadi kontrakan? Waduh, Bang. Kalau bukan lantaran mentari, kagak bakalan kembang berseri. Kalau bukan lantaran Neng Ikip yang ada di mari, gak bakal Bang Ali ame keluarganya ame rombongan datang kemari. Waduh, jadi abang datang kemari sama Bang Ari nyari anak perawan, Bang. Ya urusan perawan, Bang, masa urusan nenek-nenek. Waduh, Bang, di sini Neng Ikip, abang kagak salah pilih lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah Bang Ali sama abang datang kemari, tapi sayang Neng Ikip udah ada yang bunyi. Neng Ikip udah ada yang punya. Udah ada yang bunyi, Bang. Neng Ikip udah ada yang punya, terusin. Apa kita pulang kawin sama jadi warteg? Hah? Terusin. Bang, cerutuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Ali yang ngajiin. Biar kata tuh Neng Ikip udah ada yang punya, ini tetap Bang Ali kagak ngerti, Bang, mau jadiin. Oh, jadi Bang Ali tetap gak ngerti mau jadi, Bang. Urusan perawan anak kayu tinggi maju terus pantang mundur. Kalau urusan nenek-nenek, Bang. Nih buat dia aja nih. Iya, nenek-nenek. Bang, sebelumnya saya mau tanya, Bang, sama Bang Ali, Bang. Apa? Kasih dulu mic-nya, Bang. Oh, Iya. ini apa? Bang Ali, Bang, burung kenari terbang ke awan, membumbung tinggi susah ditangkap, Bang. Bang Ali datang kemari nyari anak perawan, emang di kayu tinggi gak ada yang cakep. Habis. Apa? Nenek-nenek semua. Apa nih? Orang cakep-cakep banget. Gimana Tanju? Bang, kalau kata Bang Ali beli kain di pasar Citerep, beli semeter buat sembahyang. Di kampung Bang Ali bukan gak ada yang cakep, lantaran Neng Ikip yang paling disayang. Cakep itu, Bang. Bang, tapi Bang Ali kudu ingat, Bang. Iya. Kembang putih, kembang setaman, kembang salak, banyak durinya. Ah. Nih hatinya Neng Ikip belum berenang. Sebelum Bang Ali penuhi syarat buat dirinya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Daftar Gojek aja pakai syarat. Bang, kalau mau nikah sama anak perawan sini ada syaratnya, bawa syaratnya. Mas kawin bawa roti buaya, parcel, nenek-nenek. Oh, bawa. Banyak katanya. Bang, kata Bang Ali, buah mede di pasar Cikini ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat raja muda saya Bang Ali yang ganteng begini, abang minta syarat tuh mana sanggup saya bisa bawain. Abang kuat banget Bang Monas. Ada keluarganya dibopong kan? Aduh, Bang, jadi abang mau tahu, Bang, syaratnya, Bang? Saya mau tahu, Bang. Bang, beli labu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Setelah abang bisa bikin rumus, saya punya palang pintu. Bang Ali yang ganteng, saya persilakan, Mas. Oh, jadi syaratnya sebagai simbol keberanian seorang laki-laki di Betawi, aktualisasinya melalui perkelahian bukan palang pintu. Bener, Bang. Bang, ini kalau mau nikah sama anak perawan sini kudu berantem, berkelahi, lawan, lawan, ayo lawan. Lah dia mau kawin. Orang udah habis berantem. Bang, kalau kata Bang Ali, ikan bawal ada di kali kalau abang jual terpaksa dia beli. Bintang sawan-awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak di Pulau Kebang punya jagoan? Nih jagoan dari kayu tinggi yang banget memang ngadepin satu persatu. Rojali, Cakep banget namanya Rojali, Bang. Rojali, rokok jarang beli. Tawan bukan kurang minum. Jali, lu tunjukin mainan lu. Tunjukin, Bang. Baik, Bang. Emang bulan roh jangan dihitung. Kejar rawi kudu pelan-pelan. Iya, Bang. Ayah malu sama arwahnya Bang Pitung. Ah. Kalau anak Betawi ini bisa ngaji sama main pukulan. Udah. Semangat kita. Pelan-pelan. Ya. Musrik. Musrik. Aduh. Ya, dia pukulin ya. Maksudnya pukulin dianya nih. Eh, ada. Oh. Ya, asah. Ya. Tuh. Ini jangan lihat orang kopi doang. Het. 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 Tuh. Iya. Tuh, Bang. Tuh. Ini. Aspal yang sakit. Ini jawabannya Bang Ali nih, bukannya sombong apalagi kita kabur, Bang. Iya, kenapa, Bang? Nih semenjak dia jago silat, maling sendal di kampungnya Bang Ali udah nggak ada. Oh, ditakutin dia, Bang. Bukan ditakutin dulu di malingnya. Abang bisa aja. Bang, ini jawabannya saya, Bang, saya mau ngeliat palang pintu abang. Oh, jadi abang mau lihat dulu, Bang, palang Iya. pintu saya, Bang. Eh, palang pintu saya, Bang. Bang, ini mana jawarnya, Bang? Koren. Gue. Jawarnya. Saya aja. Ragu lu. Bang, ini jawarnya abang. Iya. Abang kagak salah mau jawara. Kenapa Abang dulu rawat tempat nyangker, sekarang rawat tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara, bawa yang keker, jangan bawa orang cacingan. Lu tipis banget kayak jas hujan. Hati-hati aja lu, Bang. Jadi lu nonton gue kurus. Emang lu kurus? Ayo, Bang, jangan lurus, jangan berpasir. Tukang bawa bawa pikulan, badan gua kurus juga banyak yang naksir. Cabe-cabean aja, pada minta jalan. Ah. Eh, Bang, baju merek, celana merek kan lubat boleh dibeliin. Lu jaware, gua jaware yang paling hebatnya kita buktiin. Baik, eh, Bang, tangan gue jari ada lima, ada jari jempol, ada jari manis. Tantang lu lebih lima, tampol manis. Terus nih, yo, awas, pelan-pelan. Iya. Tuh, ini namanya anak Betawi kurang kerjaan, Bang. Kenapa emang, Bang? Lalu pegang, Sono. Awas, pukul. Awas. Jawabannya pakai nyasar. Gua potong bayangannya nih. Awas. Udah, jangan, jangan. Anak yatim, anak yatim. Ini Bang, ini Bang. Banyak, banyak, banyak. Bang, bagaimana, Bang? Ronaldo jawara Bang yang satu dari buku masih ada lagi. Abang jangan girang-girang dulu, Bang. Iya. Ayo masih punya satu lagi, Bang. Oh, masih ada. Nah, ini, Bang, yang satu ini saya cabutan dari Inggris. Oh, kalau cabutan dari orang luar negeri, Inggris putih. Lah, putih banget. Ganteng. Lah, ganteng banget, Bang. Bule. Bule, Bang. Mana dia, Bang? Stephen. Buset. Ini bocah dagelan ini mah. Ini, Bang, kebanyakan main layangan, Bang. Ah, kebanyakan main layangan. Ini nih, lawan. Rada geli katanya. Bang, gua mau nanya lu mau ngapain datang kemari? Oh, jangan. Ini serangkit ya topeng monyet. Oh, jadi lu mau tahu gua mau ngapain datang kemari? Wah, gua mau nganterin Bang Ali duduk di persalinan. Pelaminan. Orang bunting, persalinan. Salah, pelaminan. Oh, mau nganterin Bang Ali duduk di pelaminan? Iya. Siapa ya, Bang? Ah, gua mau nanya. Sama Boyke. Oh, sama Boyke? Iya. Yang raja modern yang tegas, gak gampang dapetin mantan gua. Mimpinya doang. Mantan pacar. Mantan pacar. Majikan, Bang. Mantan majikan ya. Bang, Iya, Bang, kenapa, Bang? jawara, Bang. Lah iya kenapa, Bang? Oh, abang nggak sadar gua jawara. Bang agak salah, Bang. Bang, baju merah badannya keker, tapi uli dicampur ketan. Abang bunyi jawara, romannya angker. Di jawara apa setan? Jawara tuh gelap banget ya habis maghrib. Bang, Bang, ikan koi banyak yang mati gara-gara kolamnya berlamun lupa disikat. Lu waktu kecil kulitnya putih gara-gara dijemur lupa diangkat. Pesan. Kalau jadi ngatain gua nih. Oh iya. Bang jalan-jalan ke Cikini, pulang nggak makan gado-gado. Kenalin nama gua Dani, anak Betawi satu-satunya yang mirip Aliando. Aliando apaan tuh? Aliando cebrik banget. Bang beli buah borongan banyak yang busuk, kali malang banyak batunya. Kalau abang sama rombongan pada mau masuk, abang kudu ngurupin dulu air palang pintunya. Oh, jadi Bang, kalau Bang Ali mau masuk, kudu ngurupin dulu abang malang pintunya. Iya, Bang. Andai kata Bang Ali nggak bisa ngeruburin abang malang pintunya. Ya, maaf, maaf, Bang. Bang, rumah kita ngantar ke bilik, lu kudu cakutin paku-pakunya. Mending dari sekarang rombongan lu mau balik, kalau lu nggak bisa ngedobrak gua palang pintunya. Balikan, balikan. Serem banget. Kayak ikan betok. Waduh, gua jauh-jauh pakai suruh balik. Iya, Bang. Bang, gua kalau udah maju ke depan, pantang sekarang gua mundur ke belakang. Maksud lu? Dia udah kenalin gua ada Betawi, musuh pantang gua cari. Kalau ada pantangan gua cari. Kalau lu jual, pantang gua tawar. Udah pasti langsung gua beli. Waduh, orang kaya dia. Tadi lu bilang apa? Rumah gedung atau milik, alang-alang tumbuh di rawa. Daripada gua sama satu rombongan berbalik, mendingan gua pulang tanpa jawab. Waduh. Kayaknya rumahnya gede amat nih, Bang. Bayarnya 200. Hah? 20. Lu lawan. Ntar ditambahin. Iya. Lawan sekarang nih. Lawan. Eh, Hah? Awas. Kaki itu. gua kata singkong bakar. Keras banget. Kan masa kan jangan main Bang Ali. Kalau balik lagi Bang Ali bisa nangis. Terus deh. Hah? Awas. Wes. Awas. Lanjut, Bang. Lanjut biasanya, Bang. Iya. Udah. Awas. Awas. Iya. Wes. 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 Bang, Bang Jawara saya ini kalau dibuka pecinya 13 doang. Bekas kebancok. Ketimbang genteng. Hah? Awas. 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 Terus. Wes. Kenapa? Kalau keluar lawan nih. Tahu berapa cewek cakep? Yang mana? Yang mana? Eh, Ya, ya, pasang. Ya, Iya, lawan. Lah apa? Ntar kalau lu lompat lawan golok gua tambahin buat kuburan. Lawan Ciganjur kampungnya Gus Dur ke Sumatera kita berlayar. Terlanjur kita jangan mundur, kan kita udah dibayar. Udah dibayar. Lanjutin. Ya. Lu biar bayaran cepat lu. Ya. Ya, pasang. Awas. Ya. Bapak nggak ada BPJS. Kembali, kembali. Dewan PA. Tuh, tuh. Ya. Ya, pasang. Lawan saya golok puter bang. Iya. Iya. Awas. Awas. Ngapain udah kalah? Udah, udah, lo. Bang, utangnya banyak di warung. Bang, bagaimana bang? Pamannya jawara bang udah pada rubuh semua bang. Wah iya bang, emang saya akuin bang, abang punya jawara dua-duanya hebat bang. Kenapa sih bang, ngapain ngeliatin? Ya, parah lo comot. Udah nggak apa-apa. Ya bang, emang saya akuin abang punya jawara ini dua-duanya hebat bang. Iya. Bang, tapi masih ada syarat satu lagi bang. Apa lagi mas syaratnya? Bang, katanya abang beli kain rubat kain ketukar sama cap kantor. Silat saya akuin emang abang-abang hebat, tapi saya mau dengar abang punya sholawat dustu. Oh, jadi abang pengen dengar Bang Ali ngaji? Nah, iya bang. Bang, kalau masalah ngaji, Bang Ali 2 hari 2 malam dalam masjid. Oh ngaji dia bang. Kekunci. Ini kalau masalah ngaji bang, anak muridnya Bang Ali. Oh iya bang. Iya. Cakep banget suaranya bang. Belum. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم والترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد اللهم صل عليه صلى الله عليه وسلم. جل شرفي يا رب، جل شرفي يا رب، جل شرفي يا رب، كرامة وتعظيما ورفعة ومهامة وجنا. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى ذوي الفخر العليم والقدر الجليل. ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله. alaihim ajma'in. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah bang, orang kalau suaranya begini kalau belum mati jangan dikubur. Ya berontak. Itu baru muridnya Bang Ali. Iya bang. Bang Ali yang ngaji. Iya nggak apa-apa. Orang sekampung pada nangis. Oh saking merdunya bang. Nggak kedengeran. Bang bisa Bang, aja bang. bagaimana bang? Eh, bang, saya akuin bang, abang silat hebat. Iya. Ngaji juga abang pinter bang. Iya. Bang, kalau kayak cuma bisa bilang bang, yang begini bang cari mantu bang. Iya. Iya bang, ya udah bang, sekarang abang serombongan saya terima bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum.